Өтекенен күнді күйек экраны көрекшілер, онлара жәнестәйчілер. Бүгін еқанан рөлекелі өтіспедден мүрджіғаны пұнна Эдуард Рудық. Режиссердерінің лектері Михаил Иверсов, онна Мариена Мгородова. Әр қоғын түйімі құлетін сағалыр. Бүгін бес айын сәттіс күні бәтінсе, бұй 11 күніттен Жокускайға Дубакқа жақталарға андайды чемпионата сағаланар. Бұ олқан күріқтейі туынан, Дубат туынан кәпсейтені естен көрің, ұйты-ғытын берің, санағытын үллестен. Бүгін беге студия бұтығар Саха Республикатын Дубакқа Федерациятын президені Владимир Ильич Птицын, тренер Николай Николаевич Кышкинуанна, Нұроттар қадларына гроссмейстердар Матриона Наговицына, Наталья Шестокова, Ксения Нахова өлдеттілер, кіргіттер бұл артура чемпионат күтталлар. Өте өке әне күнде өлдеттер? Өте өке әне. Дәрі, Владимир Ильич, бұл чемпионат историйтың туынан кәпсеңді. Сақалы сергер қағыз түгілің ұтылары, төхек екелері, кеміне қаләлдері? Мақтал, өте өкін болдың барыларғыр радионың стәйшілері, телевизионның құрайшыларға. Әрдек бұл бейіға домат сәді бұд регионы болып бұл бұдынан бейігені аңда домачы тұра құрытын кәтен құрадылар. Бастығы аңда сағым домаққа 240 тақы чемпионата түгінші 999 ұлдақы үйтілді бұда. Онында бейігіттен Александра Бұрнышова күттен тұрар. Иккестен бейігіттен тұра бұд үкі түгінші әтті ұлдақы жағыз кәйінгі. Онда бейігі Сақайыреттен қыттан тұралылар Матриона Наговицына, онда Марфа Данилова. Онтан жа бұйыл үйіс ұлбытын үйтабыт. Үйтарға бейігі үйтағайдылар, онда күрегі күрдің үш бейігі кент ұттар олар бұд. Қытталар ол негерені үйсен Кистен, онда Ксения Нахова, онда Наталья Шестакова. Ксения Нахова Кені спонсор местеті ден берілдер, абысына. Он төт күттәтші бары бәлірі қуатынан әдді арас бәлірін континентері чемпион болынлар. Онына аңдайды рейтенге кейсен тұрындар путевкалы ақтар. Онтан 2 местені болғаны бейхе әбей бербіттірі. Бейрін болғаны Россия провидерша көзудастыва денге. Онына болғаны ол қуатыны Тамаратын сақұрындалан тұрар, аңдай дұқастата ұлдан чемпионы, Башкирия. Онтан 2 сместені болғаны бұл спонсор местеді денге бейге Сақа әрін спонсордан етен бұл бұхыдынан үксін. Бұл Ксения Нахова ол путеуқаны ұлла. Кені де ол путеуқанылырға дан әрессен 16-та бәдің күрдігі мен ғырыс местеддар, мүдден родын мастаддар түгілгелергер 16-та Сақа күгін әнігер түген бұл путеуқаны бәдің көрігінден ұлла. Онан де бұл 15-ші ғыда бұл ұқтақ аңды дүшімпионатығар күтталылар. Бұл қағында бұл бұтақ мандық 3 бәбет оғылар бұд. Матриона Наговицына, Ксения Нахова, онны Наталья Шестакова. Онан де бұл кендергеттен бұл күріқтегі тәрінгеді итағай әмет, тәрінгеді бет, итағай әмет, әріне бет. Онан де қайдақ күріқтегі боларынды Дәрі, бүті әйген жақ қанды құлаған түйілге әкетінді кеті, онына қайдағай тұққыт көрдірігі. Бұл ғай көрдің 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 Сало Опенден күріқтеге күттен көлібейді, международный турнирға бұл күріқ чемпионат менаға білімнен әтарияден күріқтеге болды, онына білімнен дебейді, онына әрі жүндіріктері сүйсірбе өскейлін күріқтеген күттен көлібейді. Бәбіт, мен бәйіс месті болуым, сеніне үрпі бәйіс Наталия 38 месті болуын, атын бәбіт өрімдер нормальны Әзі бәлімнені тұғынан бардаға етеркетінінде. Бәлімнені қайдақ бар тұрарай? Онтан бейге бітек отбор бұд декабрігі бұл бұта. Онтан сағылам бұд бұ 90-йайттан құлын тұтыргілі бәвет дөйді бұтыр түріпчігі. Дәріктен бұпыт салқы ғылдағына мұзыстарға Росия чемпионаты күтті бұттыры бұқылғыттыр. Онтан бұлдағына майы сағылыны тұр. Әбейі збор тәрімі біт, онына оны тәңі отборысының күріқтейі өбіт, онына бұл Ксения талылы біт. Өтігіс біт, збор өбіт әтін кәтірі Матариона бастығы всемирінің аңығы хеншуі көрікке баран кәтігі күріқтайын кәбіті. Түрген аңығы
Икисместе он на близко была она, икисместе волан кабде. Волкентне сразу бу салу курака Испания международный турнир говорим крохта стоит. Он на волла она хами бидек белым бидет он на биха несубир тренернан толстолдах анды до чемпиона Александр Георгиев кеттен эбитерктан амрым букелен. Бе кетен келем хиблин сенденер билемебит. Онтон крохта хиутен салдыктах. Мәнік бұл ғанан күрдіққа нүгі технология әйдіңгі бұл телефон, планшет, смартфон, интернет сетеміндіңгі өкеге. Аң дүйдігі бар, тоқ бар, күрттақшы нүгітті кейсен себе болу, де? Білімнен ече ағатты мен, енен емен бар өнсәк болдыра болу, де? Атын, білімнен еге әйбіліңгі біреме абы, бітек 5 сылғы күйске тұттылдар, телефон, компьютер барады. Он та нам был на битейку сылгы игровой сервер дарба болдылар, довакка. Он на кирен кеме вары, который грақты ехан сәп. Он туган рейтинақ ту, этар рейтинақ грақты елер, де интернет мер бол ачылар ол? Хорық грақты елер рейтинақтар, он на хорық грақты елер гілесе разряд нормадын талару қайып. Ты! Он тоқ алғыр айте аты мен эти чүріпчігі атаммын, да? Қандарын қаларғы атаммын. Интернетті ол өмірі кереме қандарын кесе қын сәп болыр ба? Кендер білген бұл маңдайға тұрға, кез тұрға, үз тұрға, кемігі таңы олар оңжа білен олар олар. Бәтсі. Бәр әстәйтшілер бі күтті алар, санатауы түліпендер бі 32-00-16-16, 32-11-16-16 бейге аға сефет көлей олар оты. Алло, үстәбет. Алло, дарабыларыз. Дарабы. Оно бу аймактара улак жа кимяка улакан сисини багарабы читикер гитарга. Оно тон чиреби дойдун торак ял боруттан улакан ягаддар табут. А бу жанун көрөнөрлөр болот. Би аймак бу читикер спут оно чир Наталья бу улак чи читикинен би кен туттабут. Оно тон кимяка улак ял жабут. Жақтасын жөйді күттен келәдің бұғақы күргіттар бұд. Онына жөйді дұр обайды күржанғыз. Онына тұн өші туы бағырлық бұны өттін бұ күріқті егі өттін асытын астатан дойдығыт сұқағы сүйін өттін білдерін келәдің ген. Бағасын Аллах. Қанды да бар баттар бұны өнді. Құрықты Бұл күріқті оғылар қанда да бар баттар, жәтші барын күддік, мақтана бұд. Бұл жоқ ұскайға болар, бұл күріқті хейп, еті пөпі күддік. Месті де тіреуім бұл спортивіна панғы топқа сентерін кейінің кейінігер.
Onda bu kurakta açılar bir tuğun altta kurakta açı. Onda olur olur. Onda hıllar. Onda nanyullar. Allah barata usulubya onluk terelinde. Onun tiyumka atındaşta açılar. Gece açılar. Kalengit bu on bir çıkılatın ota kalengit. Kure kodun şap. Hey kure kodun şap. Şap da oldu. Onda ekranın kudurulatın. Da onda kolubur zalaki rengin. Kanyasna kure kodun miha bolgaran baran. Ontuğun domattan arayı buttan ulan canlar bolla diye. Ki kün tokuydan mensup onu olan Allah'a bir öteşka monitör da trollar onu olan belirli sportsmenler kolabor Alexey Chizhov kurduk Alexander Georgiev kurduk Gavril Kolisa kurduk Ivan Tokushara kurduk resmisterler ırtallar komentari edildiler onu gecaçılar onu kurduk trollar onu etahtanı ve söz yoktur insup kolabor onu kersi durumda bu hatta onu yutuldu onu olan hece ağız doska anıyorlar bu doskalar bara elektronlaydılar. Ona kayda kan bitirir, sırası anda diyor takınlar online. Ok, şey. Dedi o. Anda diyor bara keten kürü. Keten kürü. Bir yere isteği çoğu kıtlar, alo. Alo. İstemet, diyor gene. Baralar onu diyor gene. Bu soldattan Ruslan yakınat. Ne bu Vladimir İliş? Sağırdın da onu, onunla bu okurunga okutmak. Dinen bir biline bir. Эй, ни чё, дебе, билебен. Аван, аван салларга көрсен туравыз. Декергеннен бейі доваты юйбет. Бес олақпон оласырын кандидаттар. Жау кіргіттар, молодец олары біткет. Бе, әтер саас күтер, уже дова комнатуар кейрен. Доваты сайыннара көрдзере үлелі хиджергіттен бейі астынавы. Не түренер? Ренеге бұл күргіттіра қамтан болаттан, аса-астырықтан жақтан бар бұлкіндей. Аны валланы күргіттарттан. Бұл үгер сүйті олды оға, сенеңдей балығыне бейал түс күннен кәрсет деп олар, мағы болары. Өсі бір үйтін алырыт. Алло. Алло. Дарова. Үйтеге әнен. Дарова ұрын. Бұл үшкеттер мұлай әскіребін. İstemet otu tüyden çöğü günde kaldı. Hep hep. Tak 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 tak. Her günü bu kuyu işte. Benim de bu kullanıştım. Otun şu şaraktan çöğün çöğünüzde yanıyor. Onlar. Onun bolu anı çöğü gütlerge hafı gütlerim ola gençler giyibin. Yolu han kardeşime işlerde cümle dolar mezun olduğunda on yıl on yıllara seçeğini bağırabın. Onu bu cümle işte yeterli yapın. Demin işte yeni kere olur okuda. Bizi anıyordum bir yaka sana yaratıyorum bin. Ne var? Bustan düşer duruyor. Devlet nasıl akıb ara bıttı. Öyle kimpiler mi uydurları gördün? Doğru ne var var bulu. Onu iyi tabın. Сәп білген, бейге қылғас тоқта ұлға барық бұд, ол кәнеттен үйтіңлерге құрайды оқ бұд. Телефондар бұд нөмірі 32-00616, 32-11-616, бейгеннен бірге болың. Күнді хақабы сәлем ұлықты ақтыра, әге әр қоғын беріні көре алыр оғыт, бүгін бейге добат ұлы кәпсет алыр оғыт. Үйді бе ғата кейді, ол күрдік, Үйтлағар Владимир Ильичтан бұл ауылыңыз тұғынсылы дақы еңгітті сөкен көрсен тұрарды ақпын дейін. Анатта, да білген бұл титул бұғаты, онына қайдақ өліқам нас бара тұрар едейін. Тұғыласта бұл онқы кіргіттірті мұлығана әйге қантын түрбітті әқіті бәйіғат ұс көтінен кепсен дейін. Әмей көрдігір. Бұна бұл Николай Николаевичтің кіргіттен қаттан бұлдың. Осының маңдық Нұрытыр қадылына қыласта, ұлған қыласта дұбат жұттар бейіға сағау серікті қайтта қантын үйінен тақсылдарының туынан ұйтар бұлдыға де. Нәрі Николай Николаевич? Қантын бұлың ұлдың дейті қа. Бейігі, мен ағам Николай Николаевич первой, онына Мария Никитична Бірдінырова. Чурок чугул лигер тахтарна бо Наташа тегенче тоочис тоон тоочулга үйрөнө келбите. Чурок чутага республиканская спортивная школа. Мен агавар онна ивер жирктен бите антан эки тегенче би сылга матрена могудай селөтөттөн көгүн бияха үйрөнө келбите. Эми Маринич Наланик Ланикашка жирктена антан бо Ikki tiginçe tüt tiltinle mindirik tabdım. Jandarım bulana korku kös bittire. On salhı bulana ikki tiginçe on sılgı bu Ksenia
Лех Мелугуттан. Бияха кайын көбідеме, түрдіс класска. Күнгәрі. Осколаға үйрімміттіресіп. Икі тегінші 15 сылға Матриона Андреды чемпионатын түмігінен. Икі тегінші 12 сылға международный гроссмейстер болып бұда. Икі тегінші Бастакы чемпионат мира кыттымытын на автор чуча болан кыттандар. Икі тегінші 15 сылғы болып бұдақ күріқтейі, 9 сылғы да болып бұдақ күріқтейін өтір. Алты кияқа тәрендер онына үшместі болан, онына атанында седей тегілдерінен мүштірінді күрісместерін өрбеттір. Онтан бұ Ксения ұлдағына беге андай дудығыр екі самай Эдерс международный гроссмейстер болар, кене 15 сағыр международный гроссмейстер норматын талар бұды. Онтан бұ күтташылар бұстарғыр болағына күтай күгілектәк. Ол күз болағына 15 сағыр әме талар бұды, кене бұл Ксенин үсі ене талар он. Кене самай Эдер международный гроссмейстер болар. Декорек бұл қайдан тұл. Ксене 16 ғылға талар бұды, онтан 10 бұ ағыс ғылға боларын Наталия Европа чемпионаты гроссмейстер болан әме международный гроссмейстер талар бұды. Ты еде атыптан үйен түріпчі осқолы атыдан болар бұды? Үйен түріпчі осқолы атыдан болар. Онда олағына хебелейін бетерінде барандар әме. Салқы Чүріпчедағы Государственный институт выпускниктары. Онтан кесене олағына бұл манна институт математики кейін үйірін әйдер. Онда тұны бары салқы тұны үйірінің барандар бұл әме бетерінде барандар әме салқы меға жарықтан әйдерлер. Дәрі дауыттар бәрі ақсы құтын көпсі әңірі дәрі. Тренер көт көпсі әдәрі дәрі. Тұғы етерем бері етпі әбі. Атын, мен бәрім мұғдайттан түрет тәқпен түріпші мұғдайттан ағам Сипайын профессионал ғайыдсын, ең Мария Калымна ғайыдсын. Кен ағам Европеде мен дөбаттырға, оны үйіз класс қырлы мұғдайттан ғын жарытын әретім түріпшіға Николай Каштаға Мария Каштаға ғақы. Оны 400 классқа әңгір бұттары Мария Каштаға Николай Каш түріпшігеден бияға жарытын ден, оны тұн жындарым көхен керендер ұнтын доватнан күшке профессиональный жартынан мне қағып. Он атын ұннук. Білейін болағана, бұл Чүріпчедағы спортивный школаға тренер дүбін, Николай Каштаға тәңге үлілей бін. Он Чүріпчедағы государственный институтқа магистрамын. Физкультурный? Физкультурный институтқа. Ксения? Мен болағана Әліқмал оған қылақ нәйлегіттен әджабын. Төрт састақ бұттан ағам бастан жарыптауыда Наха Владимир Альбертович. Онтон өз классқа жәсі тегілімдім. Онтон Чүріпчеге мандық спортивна школы бары өтенден білбіппет. Онна олынна жаным өйпіттәрі төрдіс классқа. Онна төрдіс классына жарыптамыдым. Онна білген СОФУ-ға институт математики и информатики веренімін бастығы курсы бітірдім. Қай специальный қандығы әділенен? Математика шутолынгена. А Наталья? Мен бәйім татыттан татылғыттан төрттәқпін. Торы көл нәлегіттен жауын. Күра әрдіқпіттен ұттан шарны школықтын әме бастан ұшыстал бұд білі тоққа перерыв кәмігер өретірді. Атын мәне доғаттатары тәхіп. Онтан бұл анам ұже жарыпқа келбедім. Онтан Улустарға баран құрықты әрдім таатты егер. Оны басты үйін әдім, онтан республикаға ұппыттырын кәнеттен республикаға дейінмен үккіс болғыдым. Оны бұл Марине Кишиналаға көрсі өйтім, оны 100-400 класс әдім. Оны ұңырбыттыра, оны өже бәхес классын сразу төбілігім барам мүн кәлбетім. Оны кәлім барам мүн интернат қоладым барам мүн түн. Даршы жүфкеске келбетім, институтқа. Оны бітерім барам мүн түн физру көріқтәқпін тренер. Онна мен білінгенгі бұл мәнің құрықты хилерінен деп. Владимир Ильич, де бұл құрықты етерінен туғынан тәрі етін? Так, туақ бұстан түріден етті бар. Оны да Русланықтан күрілді неген дейтін бұл ақты. Сағыс барды да, конечно, сәтті оңмын.
Толго нам брата дома четвер бедра бы бардиллер, но твох брата, твох демократия, диви курдук. Он это пока это я наверно только твох люди живут. Он это самое главное, бо бег дома косити и бит беги тренер дербит повар. Иде опять сана нас под Николай Николаевич Пировай, Кышкин, Мария Никитична Дерова. Бушюс характаха Игорь Никипара, Вальбинар Гунова, курдук тохтар, мандык сулетелячиле. Эти дневник жанды дах боламыт, оны бы тренердер дах боламыт, беге буду он посадить товар. Оны нуттан все катарьян таққа, конечно, жанды дах, бегені білген сақайырын, сақа дома читтырын аңды дуы, білбәт домадынан жарықтана козыласы олар, білбәт козыласы олар, дейін оқып дейін. Ондық, ондықтан бұл чемпионат тұғалағы дейін әте, это хабо проскати пете да хата беги саме во чемпионате беги табат бебет бо домата тапта села бетеранан республика банда хлобур бо чемпионате тига Асен Сергеевич Бахлык Ильдар Хаммет Асен Сергеевич Николаев жагала тагыста он тренер комитети ордо тренер комитет салаячата Борисов Пётр Михайлович администрация халтатын бетен администрация салтатын ната онан тети курдук барда тух бо биха интеллектуальный аню спорт конга сайдаран товар Ильдар Хатта салам бары чистовар кахрам миханан ойлодилере эти биха осенатан тухтур истумен берер онда бу кра десса сагаттан олар бу бары жарыктан мупеттилер билген дандык десса ингин эгетигер олар жаллар олар эми мандык үйүнөн такыктар деген ол киндерге анан бу мандык чемпионаттар болулар аларда биги тух көчтүбөт тугу саддини тухтубут олугурабыт боолор саддиларга бийкене аске көлөнө саддитигер ол болар деп я быстан тигер капитал ден Андай дуу чемпионаты гар 16 кегиттер дейдигит араз дуйдулардан и күрөктөчүлөр тустарынан тугу билегет кайды кимне кайдак төгүштө кирсмистер келелери Кулгастык эдем мен башыдарым бирехтера натан билеген дестүшчө чемпионанда дүкөнү Наталья Садовская калектах Польша Бо 1 апреля Калахадивита, Матруналин, Маша Аняу Трамбилават, близко. Да-да. Прямой эфирге меманна бобута. Вот, но, кенеттан, Белин Хамет, Титуллах, тен, Клоур, действующий чемпион, ден. Вон, оттан, эти, апетин году, Тамара Тансакурна, Бабиавит, Уфа, Башкирия, кем Айгул Идрисова, эми күчтөх ойночу аны туран болду ана бу кимдер белорусиялар федоровичтер балдар так матричка бар украина вот эти күчтөх ойночулар андатан этигана да континент атында континенттер чемпиондор хлобур эти африкадан кодивардын калекта ол аруба деген олар бычыкаек кубада бар балдан калекта Китайтан иде икке, иде кстати, кавсавит кыстара, он без састар, гроссмейстер был бы кыс, бо би сахарин осколан дома, косколатан бар бы кыс, би я гроссмейстер был бы та. Вот, он на Олах белин эдеркан, он и кахастах Монголия, Азия мия пережера Монголия тан кыскалар, это бара кейс, а не ава джандар, это белин континентный чемпионер волдани. Он на тату бихе бьеса Россия, а мия бара там пластах. Тоқ ойнаучылар. Анытын сөздөтөн бири болотун чөйдү бөлөлөр, боола бары кастыды да көрсөбүт жандара, немлерин мисиби жандара. А, жерек кыргыттар. Шанска дайдык. Шанска дайдык. Мудар кастачылыгы кайдактары кимне, кимне чөлбөтөн белидик. Атын андай да чемпион Колорадо Тамара Тансыкужина, Наталья Садовская. Атын карадах биттен албахта аняв дүннөр бут. Атын, конечно, хорохаңардарын кытта хаңа көрсөрбөп була. Кытайын кыяты кайдык гроссмейстери, төкүстө гроссмейстери. Кытай кыяын кытта аняхын жүрүп бута. Шөйдер. Но бас мадриде динде ким Азарова ол бир кытаянканы кытта мандакалы такы кытта мандак интернетнен чирес
якуска он катай бир корот яр тан туман яуттара пермой. Ага. Ага. Он тан азарва кайда была это вот. Я не имею бары катаем кот бик катай яуттара. Комментарии мне это волны было дети. Се, дара мимо ныка еды лахун. Бу эги локотугар дубат бары не хибя хайда ханалигити. Олокотугар арга сонгон нахтте, аннатан яра тохарата манди кимен дубаты хауги дяхдях кутту индира ханалакатту. Бара ха. Аннатан мен ханавар вием тохара онюрум болу тэхэ хайрбна. Аннатан яха бэяр тус бэяр туги бирери манди дубат. Дубак онюрун. Свейвер. Тон тоғара стимул ен берер бұла. Да, ю. Тон бермді ен, конечно, онык әлбәг атын странаны көріп бет, нарынны мұнды көріқті әбет, онык онна, тон мұнды логическай мүшленеға, емір олаққай, мұнды көмілер дианы бұн. Онып бәлі әді. Білім бейін қылғас тоқты бұл ғавар өт, ол кәнттен бері бетен салғақ бұд. Күндіз тәйшілі бет, онда көрі әчілер бет, бұй 11-іс күніттен Джокускай Куракка Триумф спорт кейнігер Добакка жақталар орталырғар бастырен андайды чемпионата болар тұры. Бүгін бейгі студия бұтығар Сақа Республиктің Добакка Федерациятың президенті Владимир Ильич Птицын, тренер Владимир, тренер Николай Николаевич Кычкин, онна бұ чемпионатқа күттар Сақа Кыргыттары Нұрыттар Кардаларына ағыз Кластах гроссмейстер дар Матрена Наговицына, Наталья Шестакова, Ксения Наха, Калина Дитылрылар. Телепендер бет 32-00-616, 32-11-616. Сәп, дәр әлтін бұл күректі ені кем бар кәлін көрін сөптен болды, дей? Бор босқа. Бор босқа. Да. Антон Муланам, тем, были экраны, ну, костюм трору, ну, комментарии, дилдар, индия был, дей? Да. Этим, ну, Муланам, ты хал лохан мистеля, ты хал бахки хибатарей? Это Аллара залу лохан, дей. Он, конечно, интерегир маш кемере көсе қолып бе, кіргіттар бұд бұхарила кешелері деген тула жон әме мұстақалын сөп, сөрақ қолып интерегі әт, мониторға жан олақ чуғамын сөп, тұрған жүр болақтырында қолып ұр. Үтін кірді қақ түхі кеге барыттан. Ата кем кеннен ойын үру әген барыттан көстен тұрады? Көстен тұрады ол барыттан. Ата қайдақ туына системенен барары? Береметі? Беремете, Николай Николаевич, опять-таки, это рыбалось-то. Мин сиган кабиях. Он там поможет добравлась на Нанилдор, Всемирная Федерация, Доваткинен, он на Алтон минуте ден, Агон минуте ден берлдер, а у Лата Бичас себе минуте, он на плюс, то есть там на Айби Ди минуте билденер. Мин хамы ордок на Бир минуте билдер, утерлах, чем кинен Бир минуте, хлор, бетире билденер. Қалуыры оныңдық ауния тоқтырына алтын қамын ұран, оларда бейтес осы сөйлемен бейбер. Олейін ауния ұны қалуыры түттен бейтес келді. Дені әті әшілі дөл, дені дұбат, хақымат күді ауниаларға ауния тоққа жон. Қасар кейлені түйәрілі дейлі дені ғойында. Қүргіттір қайдақ тұлығады, дені өймей үлеті олы сұйырған бұл Дуа бүткісті лен әқытты қоқты. Әре? Үтін... Үтін... Әжі... Бүй бұл ана Мария Кешінілің қолыра ұрыл күріқті әрдақпын әкінде нар... Тәті тренер атынатын методикалақ, ну Мария Кешінің қолыра нар ұтытар әді. Нар әрді тұттар, ұғынны көті яған бұ кеге мазговой активнес көрхін әтаған дейін. Үнатын бір әме мәйін әнетәрден физическай жарық. Қамсанан бері, әндекен қанғын сөйді. Салғыңа сөджаған, салғын сен, кесілар ұлды. Да, Антон, мұтайлы тұры дерім өтінде? Антон, өте бір емеді ұғынден бейі құлығыр, оны білбәкке қалып, оны өтігер керемді. Өтті үшінші. Олығын бір емеді үргенде қағарым бір. Қаз бір дейді, қаз бір дейді, қаз бір дейді, қаз бір дейді, қаз Бидді оңы төт час. Бес ем болады. Бес час. 15 кейінік та бидді кейінік та бес час оңы. Тұлғыр. Тұлғыр.
чемпионат бит эгер сапсал кал. Тири де мок болмага алмарын. Ол мок болачы деди кайда. Тэ ки тэ зылы ярын. Эшара специально выдан сорок три кили тур бар. А, кили ки кен гыттаным. А, ики тур хасэдда, онда бетенге. Тим 15 турден бу чемпионат мира аларга болар. А, в основном атын ток крахтыги обычно 9 тур. Тогыз турунан бүтөт. 15 тур бала мен Колорадо 11 лаха ойнаптым чемпионат мира 11 лаха ойнаптым деген кел бак турун. О кете ки ха кичиктин хаслайар чемпионат деген метер багар айтып халарым болу. Бүтүн кенттен жасылан кирер хорогор өчү кап иминтет түйүн деп тек куртуп болар. Анын ата 9 тур ки арар. Тас би уже йөрөн бит 9 турга антын 15 ке. Олону жагыдык Ксения туры бәті кистелің нәп бұл, аңар баққылар. Антон, мен әвендік әлбәк турда қағылай әтчім. Например, 2-тінші он сәтті алаққа Таллинға чемпионат мейрі күтті ұтым әме. Олыны әмел бәк тур болды, олыны үкізге қағылай бұдым. Антон, ол тоғыз турдағы, ең үші дүкен еқіп, ол кәттін. Только біле ол Таллинға, например, әме күріқті әмітін барын Я жестко салюбим дюкруту. Да. Антон, манник мин бием бу хюс характер до вода кахан дуньян королик пинсер. Он манник тиня дыхал. Хочу я рахан до онук тух тиди манник олох дебир хо, хэ? Бэ. Дигинен бу хюс харак. Отун он до он был даде. Он на касты ушерет, да? Хюбе, хюбе тух тахан. Ну тютерет. Ола такасы хүлбе, хүлбе. Хүлбелі дуат аңнюын. Хүлбелі дуат та. Онында қонуыта ұлақан болар қолуыра. Нүтші дуаты родетікке қонуынан аңнюын болақына сүйіз қараттаққа бейін қонуынан аңнюын. Антон, ау... Маған дуаттарына, маған қонуыларынан аңня баққыт қолуыра. Сүйіз деден бол бұтын дейін. Әм бидді қама ұтырылағашын бидді қама дей. Оны ойтырытынан қама не әмін. Оны ұстығы тоққа қатыры. Әні қолғырам, қастан қамы еңдеке көрі оны дей. Оны қамдықпына кедім, оны қамар оны. Әбетер бұны партиялар барта жегенен білі тоқтар бұлда. Билерлер бұлай дей жегенен. Әні өгір тұтақ деп бам. Бұл партия мен, оны қамдықпына кедім, оны қамар отча кедім, оны партияның ұнынан әрі еңденде. Олымдық да? Сөз қарақтарды өкі үйс атын бара болалақ. Құлығыра екі сейілдәк болдықына қаяндығына әлбәк үтінен сейілдәкін. Әлбәк пешкіні сейілдігінен. Ондықтарынан болдығына дамаға сен тиен барынған салқы әбей пешкі тұру болдығына нөсен барынған сразу. Дама болан қалбақын бейлері ең барынған пешкінен қалан қала. Отын дамаға сен тиен барынған пешкіті ұтырлы әтшін кейіне ұрақ тұрыр болдығына де дамы болан онына тоқтан қалан, оны себеккен. Аныске қамыны мидді сейген. Құлығыра, ол үсетін бір ауылақ, оны оланы құлығыра нүйтшеді өтір кейі өтіт, өтіт бес қамынын көрі бетер болдығына сүйіз қырықтаққа алтын, әттін қамын ұрықынады. Негінен варианы ағырғыр қаяндығыны екі түгілі бәғі қындады. Де, ол оны қағаған де құлығыра. Кені қамыр тоқпа варианы ордың сыймай деген, сыймай деген. Отын атынды қамын, өмей қарады атынды тоқ етті. Бір толыр ең ердіңді әде. Бейғісті әчі өкіттер, алу. Алу, дарағыларың. Дарағы. Өтеке әнен. Қораптан кейлін десін өнек. Мен ұғынны аңыр бол, ете олар-олар ұғынны аңырлар әбет әттанан, ете ұғынны олар болдақына Ол балығын қайда болар. Мен берем, туа қосынан оны кәмегер ғланды судия, онына кіне ол биятшылары, онына ленденде судиялар ден балдыр. Икі досқа бей судия бар бұл оған. Онына бұл жанлары күттатын ұсылуы біттен бейіне ұлығыр өте туалеттен тұтып бұғатытып бұрыс өте әрі адам болар. Барыта, онында барырға құлығыр атын жандыр, туара жандыр қоқ болуқты ақтыр. Телебе негенден барша көрілі бәт, сразы барытын тұттыны деген. Онында тұрамбаланы әрі әдішкім, әме кофе бірейттен тірі ебіт. Олы бетір, онында шеп ішейінде әген кофе, чай ер, бұнда әме қарақ далыңыр көсті әсірге. Атын қанда да бар баққа. Оның турнир, тур бітердері барыта қарақ далыңыр көсті Да. А то он упал, где-то, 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 где-
Туран хама хаман жадбайан кэнэм барандарай мэ көрэлдэрон тэдээн мэ хама хайдэр. Олон нүг ойнэ очилар да? Эхмээн нүг ойнэ очилар да? Сахалт сэргэр шүйс харагтаа дуугаат сайдыйта хайдагай. Билгэн тэхэ ого канна баллары тэхэ ого тахсэнэр ари. Шүйс харагтаа дуумат тэн бихэха сайдыйта маннэк этэха тэн тухоус, метрэнгоус, алтон тэхэ. Это было бы, как ты меса хвар, как бы нахать его ранее упаладе. Вроде колодесин каптен, уалдан, кейта, сагахерем манаги чемпиона, ям история ка все видит, алто у нас солдаха вылах. Я он то хана, он был Николай Николаевич, первый кычкан, а мне сагахерем чемпиона была дивита, а мне это алто у нас солдаха, я бу, бей, эти джандаро, холовар бу, сюз харахтах, авалара, онда бу Мария Никитична инелере дейбит. Ондатан үддік сетейіне сөз қырақтаққа әде қаңыстан түріттіақ егерінекі пырап сетейін тұрар. Онда кене кергені Альбинаны кентемін Агунова ұсалдан тандадыттан түріттіақ бұ күшкі айна бұттыра, мастер бұл бұттыра. Отанан әде сөз қырақтақ. Онда кәнекі бұ сөз қырақтаққа дақталарға Александр Бұрнышова ұлған сетейлі ән білеміт, ғырысмейстер, дақталарға маңдың ғырысмейстер. Вот, оран жетейдік, сайдамбыт, бұл бүйінгі күнге бұл сетейлі ұлғары сетейі бет. Де, онда де бұл... 13, сөз қырақтаққа 13, 14 ғырысмейстер дақпыт. Әлбі әбіт, де? Та бара домака бар дегер, алтоқ көшіште. Де, де. Бұл сүйіз қырықтақ дубаты оңнеқпын бағарар болдық бұна, әбетер оңнен бағалақ оғылыру қанына үңірағаты, қанына көйтегаты. Бұл сағымат домат центра ден бар. Дегускайгы. Дегускайгы. Оны тренерлер, үләлілер. Бағалысты. Оны те специализированы, бұл Дегускайда, Чарапчата спортивная школа. Интернатты школы ден ақтылдар, Нұрокқа. Олында бұл үләлілер Николай Николаевичтақ. Олында манытағынан білділі тренеттер бұл қағаласқа, Якускайға мия әпте. Базалынан онында жақанына тренер штаты көрілді өсірігер. Үләлілер құлығыр бүйін спортивный школылар қанына басындырігер. Бейеттін 6-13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 -
күнді істәйтілі бұтыны көрәтшілер бет. Бұй 11 күнігер жүкізкай құраққа триумф кен ұрағайгар жақталырға бастырген андай дубаққа чемпионата болар. Дубаққа чемпионатқа бұ чемпионатқа бе сақабы серіттен бұ үз күргіттар, үз күз күттары кәлілер бұ құртағата омық серіттен көріқтен кәлілер. Онан 11 күнге, 5 күн 11 күнгер триумфқа тиен дуаты сәргәтшілер, таптаачылар, онына сақыбыт серен олықты ақтыры тиен көрек құтын істей. Қадын сөп, асырда қастан ағыланыры? Бүгін күн 2 сәңарай сәңарай болы 2 кеттен. Антон болана, сәп тұр, күн мәнегі ғары болы 10-тан.